Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál realiza serimónia nasionál iha Covalima ho tema Crime Sem Fronteiras. Iha semináriu ne'e, Diretór Nasionál Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál, Vicente Fernandes, informa, semináriu nasionál ho tema Crime Sem Fronteiras ne'e importante ba prosesu divulgasaun informasaun hodi motiva sidadaun sira nune'e bele halo limitasaun ba krime ruma. Crime Sem Fronteira. Tema ida importante ba iha prosesu ida-ne'e, prosesu divulgasaun ida-ne'e. Nia objetivu maka atu motiva sidadaun sira atu limita an ba posibilidade ka kemungkinan sira envolve an iha krime. Em relasaun ho krime sira ne'ebé maka sai preokupasaun mundiál. Semináriu nasionál ne'e, semináriu ida ita bele dehan, atividade ita bele dehan, atividade konsolida no haforsa ita-nia medida prevensaun, liuliu munisípiu sira ne'ebé maka iha fronteira terrestre ho nasaun viziñu. Tuir Diretór PCIC, krime organizadu transnasionál hanesan krime ne'ebé la koñese fronteira, tanba krime sira-ne'e bele ultrapasa husi país ida ba país seluk. Krime organizadu transnasionál, liafuan transnasionál. Krime sira ne'ebé mak la koñese fronteira. Ne'e bele ultrapasa fronteira país ida ba país seluk. Tráfiku droga, tráfiku umanu, terrorizmu. I nia konsekuénsia ne'e bele prejudika pás públika. I põe em causa ba ita-nia seguransa, ba ita-nia trankuilidade, ita-nia komunidade. Entretantu, Diretór Nasionál Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál, Vicente Fernandes, husu ba komunidade no juventude sira iha munisípiu Covalima atu labele envolve iha krime, hodi pás no hakmatek iha munisípiu Covalima no nasaun RDTL ne'e. Saturnino Soares nia reportajen.